Ahatia! Me hanga tātou i tētahi papa taunga peke. Anei ngā rauemi. Kia 10 ngā ngongo wherū, he pū kāpia, he poi kōpiko, he taputapu whiu taonga. Kimihia te whārangi mahi kei te ipurangi o Darwin me Newt. Tuatahi, whakapiringia ngā ngongo wherū e whā. Ināianei ko ngā mea e toru nei, kātahi ka whakapiri ki runga ake. Kia rua ngā ngongo, ā, kāpiapia. Nā, ko te mea whakamutunga ki runga ake. Nā, waiho ki waenganui i te tēpu, whakaritea te taputapu whiu taonga, whiua kia rere ki tua i te kōeko. Mīharo! Ka rawe! Haere ki darwinandnewts dot com.